Panot. What is the name of your mommy? Mommy? Sister. Pala. Ang sa ngalan sa imo, mommy? Pala. Mommy? Pala. Pala. Who is Pala? Pala. Mama la. Amala. Yoshi. What is the name of your mommy? Ari! Uy! Careful! What is the name of your mommy? Little. Ha? Pala. Not dito. Not your name. Unsay ngalan ni mommy? Ang name ni mommy? Jujur. Mommy? Kinsa? Panot. Mami Panot. Mami Giorgio, Mami Panot. Mami Jorna. Tuna. Kinsa? Tuna. Tuna. Jor Jur. na. Tuna. Mm. Tuna. Very good. Tuna.